Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong pa rin ang pagkahapon mga kaaksyon. Aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 6 na kan bulan kan Setyembre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Ako man po, ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez, masiram na hapon mga kababayan na Bicolano Ibicolana. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, hindi man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo. Maray ng pagkahapon mga kaaksyon, live na live kitang nadanangog sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi asin 88.7, Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre, naiiling man kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, and sa Facebook page ni Congressman Zaldico. Kaya pwede ka mong mag-comments, magpaabot kan sa inyong mga reaksyon, opinyon, magpaabot kan sa inyong mga impormasyon na gustong darahon, digdi po sa Tabang Ora Mismo. Mga ka-aksyon, hello muna partner. Shoutout kita sa tuyang 1,100 viewers. Hello sa inyo. Siyempre partner, sa mga nakantabay ngunyan, maray na pagkaldaw nin Lunes. Uy, Monday pala ngunyan Lunes, nagdadaluglug dyan sa luwas, garo nagbabadya ng isang makusog na paguran. Kaso bago mainit pa sila partner, ngunyan Nagdadaluglug. naguran sa luwas. Siyempre partner, primerong aldaw ngunyan kan simana, sana partner, the whole week maging maayos ang satuyang simana Siyempre, sin aldaw arog partner. kan kamautan ni Congressman Zaldico na out pa man lugod, nasa maray na kamugtakan ang lambang Bicolano. And syempre, sa mga nag-celebrar kan sa indang kompleanyo, ngunyan na pagkaldaw. Happy birthday! Happy birthday to you. Alright. Oy, partner, speaking of birthday, madali ng birthday kan sa kuyang ihada. Oy, ano rin yan? So,
September 28, tama? Ayun, aloy pa pala. Grabe na ang preparasyon ni Pet partner. sa ispaman sa nangunyan. Oo, dito na sa na-partner na katurog. Sus, grabe ang preparasyon kan sa kuyang ka-partner. And syempre, partner, nagpapabati man ang mga para-tricycle dyan, partner, sa may Astrodome. Nagpapabati, hello da, partner, sa imo man. Oy, kumusta ang mga barkada tan mga para-tricycle? At saka sa grupo man kan mga para-tricycle dati dyan sa airport at saka dyan sa may Divine, sinda ang grupo kan mga para-tricycle na binansagang Change My Wife. Grabe man. Anyway, di ako ma-question tayo ng grupo ninda. Dyan sa terminal, grupo man yan kan mga para-tricycle, sinda ang grupo kang Andres Partilis. Isu. Hello, Tabi sa Indo. And syempre, partner, si Mike Manleron. Mike Leron, nagpapabati ito, partner. Kay Bahan Kasubago duman sa prenup. Siyempre, Nagpapabati. ang masugid mong parantabay si Mark Anthony Ate na dengo na nag-aarok, dengo na nagsasakduha mang nagpo-programa ka. Nagmamati muna sa Satuya. Hello Siyempre muna sa imo, Kuya Mark. si Lambert Burhana napagal na magibunin tula. Oy, day partner. Aday pa? Nagpadara pa siya kan saro, partner. At saka At siya basahon ta. saka si G. Bayaban. G. Bayaban, Beherano, Yeah. hello, John, sa Bakakay, Albay. Partner, digdi kita sa Satuyang urulay mo niya na paghahapon kasi kanakaaging simana Ano sana. pa lang pagulayan tango niyan? O, dangugon mo ako, Sige. partner. Mainit ining pag-urulay kasi... Mainit na talaga. Oo, kasi partner, napapanahon. Kasi nga ni, aram mo na, kulang ang baksin na nag-aabot digdi sa Pilipinas, sa probinsya kan Albay. Pero uni partner, kasi ka nakaaging simana, pigtugutan na kan Food and Drug Administration ang pagbabakuna sa mga edad 12, Bago. sundo, 18. Bago kita makaabot yan, Ay, partner. 17, 12 sa 17. Ako nalilibong na ako ngunyan, partner. Nata. Ang sabi kan mga nakalipas na aldaw, wala ngayang gamot pa ang COVID, maliban niya sa bakuna. Correct. Umala yan tangon yan, so mga taga-DOH mismo, pigpapadali-dali ang pag-order and mag-abot tulos ang supply ka itong, tulisisumab kayo dito. Tolisisumab. Yeah. Oo. Aram mo, partner. Ito pala, bulong ito. Nailing mo ng gibig. Actually, kita mismo, nagkakaigwa kita ng karilibungan, pero Saka so Remdesivir. Yan. kaya partner, ang mga kababayan niya to, or ang mga Bicolano Igwa pang sarong brand na di ko nasa Saud, aling Iran eh. Nasa Iran. Kaya partner, yan ang satuyang urulay ngunya na pagkahapon kasi dati baga partner, 18 pataas na ang pwede mabakunahan. Magbakuna, ano partner? 18 hanggang pataas ang pwede sa nabakunahan. Pero kung kanakaginganing simana partner, inaprobahan ang paggamit nin Moderna vaccine para duman sa mga nasambit ng age bracket. Pababa. Aha. Duwang brand din bakuna na ang pwedeng iturok partner. Sa Iyo mga ini si COVID. Moderna asin and Pfizer. So pigtugot iyan partner ka nakaaging bulan. Pero aram mo ta partner, kumusta ron ta ngunyan kung ano ang magiging diskarte kan lokal na gobyerno kan probinsya kan Albay in kaso nga ni partner po na ang pagbabakuna. Sa mga Duman sa bagong age kabataan. bracket. Yes, Pero partner. aputong tango na kung gulpi ang nag-aabot na bakuna ngunyan sa Albay. Yan. So, yan partner sa aputon ta. So, makakaibahan ta mga kaaksyon sa ibong na linya ang tagapagtaram kan sa tuyang Albay Governor Al Francis Bichara. Maray na pagkahapon tabi SDG. Good afternoon. Ayan. Good afternoon, Remy. Good afternoon, Joshua. Ayan. Sir Danny, maray na pagkahapon sa liwat tabi. Inot kong hapot. Kumusta tabi ang vaccination? Digdi tabi sa probinsya kan Albay. As in, ano tabi? Kulang ba? Ining nag-aabot na bakuna or sufficiente sa naman? Masasabi tang medyo kulang. Pero ang, pig-check ko ngunyan sa mga datos ta. So A1 ta, okay na kita sa A1. So, yung A1, that is yung senior citizen. Yung A2 ta, nasa 50% na kita. Yung A3 natin, nasa 30% and A4. So medyo kulang pa kita duman. Kaya sabi nga ni Governor ngunya na nagurong kami dito sa opisina ni Gob na kita pa no nagadepende kita sa National na Department of Health. Kung pira lang ang pigbabagsak digdi sa Department of Health Region 5 and kung pirang pigkataw sa probinsya buda sa mga LGU. Okay. So it really depends on the Department of Health. Oo. Ang pagbaba digdi sa tuya Ang nangyari kaya SDG, hanggang ngunyan, day natutugutan sa mga LGU na mag-purchase direkta, no? Sa iling ko, iyan ang nailing na problema kasi imbis na downflow baga, mas magayon, nagkawaratak-watak lugod eh. Oo. May mga LGU kita, araw kan ang probinsya kan Albay, si Gugguta, plano man na magbakal partner eh. Kundi ang problema,
pati nga ni iso mga private, piraman sana nag-abot pag private. Kaya maluya talagang pag-abot kan bakuna digdi. Hanggang ngunyan, pati sa mga LGU na may kapasidad man kuta magbakal, at saka sa mga pribadong kumpanya, hanggang ngunyan dahil na-aprubaran pa. Oo. You know why, ilingon ta sa mas dakulang perspective. Kasi man, ang nailing ko dyan, kulang nga niya nag-abot sa Pilipinas eh. Pag tugutan mo pa sa LGU, nainot naman sana nag-order sa National na Department of Health. Talagang iinuton manggirara ito. So, sayang man ang effort manggirara kan mga LGU kung nasa pila ka mo. Kasi Oo. talagang dakulo na nasyon pa ang nagkukuaki vaccine, bako man lang Pilipinas eh. Oo. And if you remember, talagang naudyan kita ang Pilipinas na imbis na mag-order na kayo, grabe pang diskusyonan kung aring Tama, upaw. tama. Bago tabi kita maglukso tabi, Sir Danny, kasi iklarado ko lang yung A1 that is medical frontliners, yung A2 Okay. that is yung senior citizen. Pero Opo. ang aram ko tabi, igwa pa din ang nagkakapera talagang mga senior citizens ang di pa nababakunahan. So paano kita mag-abot digdi sa punto in kaso, dahil nga ni pigtugutan na kang FDA, ining mga ining bagong age bracket na 12 years old up to 17 years old tutugutan na. So dai pa na napupunuan itong inotabi na sa tuyang mga pig-prioritize. Pero natatabi arog ka ini. Ano ang magiging problema ka ini? In kaso tabi na ibaba na tabi ang mandato kan FDA na totally talaga bakunahan na ini ang 12 to 17 years old. Sabi ka ni Governor Bichara, ngunyan lang, nag-istoryahan kami kaya sabi ko nga ni na ma-interview kita. Sabi ni Gob, we are always depending on the Department of Health. So kung pirang ibaba sa tuwing Department of Health, itutusok tayan para sa tuwing mga kababayan di Salbay. And kung babaan naman kita para sa ining bagong age bracket, gigibuon tayan because we have to follow the national government. Okay. Tapos baga, asaro patabi sa mga pigahapot kan sa tuyang mga kababayan kasi mostly talaga gusto ko na talaga SDG na magpabakuna. Kaya lang nga ni, sabot naman na dahil kulang talaga ang nag-aabot na bakuna digdio sa satuyang probinsya. So saro iyan sa mga kinakahampang na kadipisilan kan lokal na gobyerno kan probinsya kan Albay. And by that tabi, Sir Danny Garcia, Sir Danny, ano tabi ang mga esforsos pa na lalo pang pigpapakusog ang probinsya kan Albay tanganing so mga kababayan niya to na nagapareklamo sige nga kamong imposer na dapat nga mabakunahan na pero in reality nga yan problema nga wala pang available bakuna. Kaya baga if you remember also, itong mga gustong i-imponer na dahil na pwede makalaog sa mga mall, so dahil pa nabakuna, dahil mambagay ito nalawas na. Because it is illogical and it is so unfair to so many kababayans. Ang pinaka-importante, like digdi sa probinsya ng Albay, ang pigapasiguro ni Governor Bichara digdi Permi, kaya ang borders ta, itong EO 25-27, naka-strict implementation pa rin ito. Because sabi ni Gob, as long as maproteksyonan ta ang border ta na ang nagdalaog sa tuya igwang negative result, at least maski day tayo 100% but at least 95%, makakasigurado kita na day kita malalaog ang digdi. And we should control, sabi nga ni Governor Bichara, we should control the situation of Albay until gabus na kita na bakunahan. Opo. Speaking SDG kang borders, kumusta na tabi ang border control? Kumusta tabi ang pagbabantay sa mga border control dito sa probinsya kan Albay? Na putol partner. Balikan ta magay nito partner nakahaputan Sige. kasi nababanggit niya na ining border control partner. Speaking of border tabi SDG, kumusta na ang border control digdi tabi sa tuyang probinsya? Diretso po ang implementation ta, strict border control kita. Dahil sabi ni Gob, patugunan sa mga sa border ta, hanggat day niya i-lift itong 25 and 27, we should follow the strict implementation of our border controls. So ang requirements manggiraray parehas kan dati SDG. Ano Yes, tabi yes, Dr. SDG Joshua, ang naging pag, basihan maliwas sa para Albay, SDG, ano tabi ang naging basihan para dagos tang i-implementar ini? Kung baga day patiglif mo na itong executive na number 25 and 27. Because sa Manila, ang Manila kung mailing nindo, maski anong pigtatarab nila kung ICQ, kung ECQ, kung GCQ, ang pigiiling ta dyan so datos kang Metro Manila na talagang grabe duman, nagsisipa manggiraray duman ng COVID. Especially yung Delta variant na ini na grabe na nag-urulakit. Ang piga-control ni Governor Bichara Budakang probinsya na dai kita maarog sa inda. So kita man digdi,
So mga kababayan tang day pa na bakunahan, magdit ka mong pasensya, magrilikay kitang maraytabi para pag abot kan mabakuna, mabakunahan na kamo, then maging mas safe na kamo. Paano po, uliton tayo ni Joshua Buda Remy, no? Bakong gustong sabihin na nabakunahan na kita, dahil na kita pwede tamaan ki COVID, Buda, dahil kita pwede makaulakit ki COVID. Tatamaan ka mang giraray, makakaulakit ka mang giraray, pero at least bako ka na severe case. So, ang pinaka-importante digdi sunodon talang itong EO ni Governor and ang strict border control ta. Kung maluwas kitang albay, magkuha ka mong kung one day lang, magkuha lang ka mong overnight pass. Kung medyo paluwas-luwas ka mong ang trabaho nindo sa Kamsur, pabalik-balik ka mo, magkuha ka mong LOE, so letter of exemption, para every 15 days lang ka mo mag-renew. And magsunod lang po kita, sabi nga ni Constituent Governor, dit lang na pasensya para dai kita magkadiriskwado. Opo, i-flex ko lang tabi SDG ang mga empleyado dyan sa APSI mo, ano, puga-pugaan na pag-release tabi ng LOE, talagang saludo ako sa pangingenot niya ni Sir Cedric Daep. Pero, baidugan ko lang tabi SDG, may monitoring ba ang PGO, Provincial Government of Albay, sa issue sa Piudoran? Dahil duman sa no vaccine, no entry kan Masbate. Aram mo kasi SDG, kanakaaging mga simana, igwa kita ning mga stranded ang nakalusot or dumino lang tabi duman sa port para lang makabalik duman sa indang ginikanan sa Masbate. Ano tabi ang monitoring kan Provincial Government of Albay? Yes, nakamonitor kita duman. Pero sa ngunyan sa iling ko tinugutan na sinda Remy na makauli basta may negative test result lang sinda. So sumasbate ang ginibo ata nagpa-test na digdi sa tuya sa Linderos ta pigpa antigen na sinda. So negative pinauruli na. Oh, so ibig sabihin tabi SDG dai naging magayon so pag-implementar kang no vaccination, no entry sa duman sa Masbate kasi aro ganiso nangyari. Syempre, inimplementar itong no vaccine, no entry sa duman sa Masbate pero gulpi ang nagreklamo. So ngunyan, hinali na tabi ito SDG. So pwede na maglaog duman sa Masbate provided they go sindaning negative test result. I really cannot speak for Masbate. I can only speak for itong mga na-stranded sa Satuyang sa Albay, no? Na pinalawag na sinda, pina-antigen sinda, and pinakuan na sinda. So, but I don't really know, I cannot speak for Masbate kung ibinaba na ito. Pero logically, Remy and Joshua, kung ako aputun, dahil man dapat ito, ang importante, negative test result. Kasi, gusto mong sabihin, discriminating po yun. Correct. Discriminating. And saro pa dyan SDG, biglaan abrupt so pag-implementar kay ito tabing no vaccination, no entry. Kaya so mga pauuli, nagkadaragit kasi dahil sinda prepared, dahil sinda ready na arog gatuan sa indang sitwasyon pag abot duman sa port kan Pilar or Piudoran. Tama po ka mo dyan, tama. Sisay mananday madagi. Alimbawa sa kwarta mo, may dara ka 2,500. Tama lang na makauli sa pamilya. Kunyaw ka sa sarong lugar sa puerto, ubos yan. Kung dahil ka makauli sa lugar mo. So, ako ang sa iling ko, dahil talaga naging epektibo itong no vaccination na entry duman sa Masbate. Para sa kuya lang yan, SDG. Kasi kung sa primero pa sa nanganing pag-implementar, guwan na talagang negative na impact. Tapos bigla nindang tinugutan, provided na may negative test result. So, pag-aarugan iyan kan mga nagkakapera, naarog nga ni ngayon katoso nangyari nindong epektugot. So, nataday na sa naiarog na lang ka ito, di ba? Diba? Kung manalming ka sa tamang paagi, bako sa medyo negatibo po so dating sa gabos. Tama. And SDG, baka igwa kapang dugang ng question tabi, partner? Ang kwanta na lang kay SDG kung ano ang nagpapadagos na pangapudan kan sa tuyang mahal na gobernador para sa mga namamanwaan na albayano and kung ano ang mga latest pa na gustong ipaabot kan sa tuyang provincial government o ni gobernador sa mga kababayan ta. Salamat Joshua, salamat Remy. Siguro ang permi pangapudan ni Gobmo niya na magsunod lang kita duman sa executive order, dit na pasensya, pigaagad yan kan sa tuwing gobernador because uncertain times siningon yan, so we have to put some uncertain measures na maproteksyonan po ang mga kababayan tadigi sa Albay, makontrolan tayo ni na dahil kita maging local spreaders na kaining Delta virus, taining Delta nga ni, ang comparison kay ni kan sa primerong mga variant, na itong inot na mga variant, kung nasa laog kamo kay sarang kwarto, let's say 10 kamo katawo, ang maulakitan lang kay ito duman, buda sa maulakitan mo 2. Ini pong Delta variant, ang maulakitan mo duman sa 10 is 8.
So grabe talaga mag-ulakit ini. Pero dyan man po pag-abot man po sa vaccine, nag-aalat lang po ang provincial government of Albay, siyempre sa national government, kaya dit na pasensya man. Pero kita po, handa kita. Sabi nga ni Gob, ang mga doktor ta, mga nurses ta, handang-handa. So every time mag-abot ang mga bakuna, itutusok ta po yun sa day pa na bakunahan. And saro pa, day na muna kita maging choosy. Kung anong brand po ang mag-abot, yan po ang magpatusok na ta. Iba mang girarayan igwang proteksyon, sa wara kang proteksyon sa buhay mo. Okay, maraming salamat tabi Sir Danny Garcia, ang tagapagtaram ni Albay Governor Al Francis Bichara tabi sa imong panahon isin oras. Mabuhay tabi Sir Danny Garcia. Thank you. Salamat po. And more power sa programa nindong Dua. Salamat. Okay, Salamat, thank you so okay. much. Mabuhay. Okay, yan partner. Aha, nadaw mo partner magpatusok ka na, dahil naman Pero, para pili-pili ka mo, dahil kulang maging pa talaga nag-abot. choosy kung ano ang available na Maringan partner. nagpatusok ka na kansa nung aldaw. Oo, partner. Nakapatusok ka na. Importante yan. Nakapatusok ka na. Dahil pa partner. Ha? May mga rason. Una ko baga nagkakaramas-kamas ka mo dyan kansa. Eyo, Mapatulusok ka mo. nagpasiring kami duman partner nga ni. Gusto mi na talaga, kaya lang inabutan kami kang cut-off. Kato. Tapos dahil ng vaccine. Oo, Alat kaya naman kamo kang mahalat sunod na naman. supply. So, wala mang question partner sa kuan ko niyan sa mga gusto magpabakuna. Mapaaki, mapagurang, mapakun ano pang ngaya A4, A2, A3, A1. Kaya lang nga ni partner, dahil Gabus gusto magpabakuna. Ang problema, ang question man lang, vaccine. so vaccine. Oo. Pero lalo lang ngunyan partner, na binaba ng age bracket Kaya kung minsan- to 12 to 17. Kaya kung minsan nag-iinit ang payo ko pag nakakadangog ako ng advertisement sa radyo o telebisyon, magpabakuna na. Dali-dali na ninyo. Pabakuna Huwag na. kayong maging choosy Oo. at matigas ang ulo dahil para sa inyo ito. Tapos ngunyan, pag nakapot ka, may bakuna na ba? Wala. Ayan. Di ba sabi ka, pahingi. Pahingi. Wala. Dapat maghintay kayo na dumating ang Wala. bakuna. Kaya minsan, paurutro sa TV, ba gano'n? Paurutro na ngayon, magpabakuna. Kaya lang, Kaing wala nga. pipalso ko ang TV. Wara nga ni. Wala nga ni. Kadakol kang gustong magpabakuna. Ang problema, warang bakuna. Sa samuyang pagbabalik, mapuna kitang magtaunin ayuda, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV.
po pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na nagtamang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Maray na paghapon partners sa tuyang barantabay dyan sa may parte ka na taisan. Nagpapabate partner. Ang pangapudan partner kan gobyerno, huwag kayong choosy Sinong choosy partner? sa mga pagpili ng bakuna. Sino silang mga choosy? Kayo, wag kayong mga choosy ha. Kasi ang kagustuhan ng gobyerno, lahat ng mga Pilipino mapabakunahan. Alam mo, kasi kahit mabakunahan ka na ng Sinovac, Sinopharm, kung ano, pwede ka man pagbakunahan pa kiba. Ayan. Kaya huwag kayong choosy. Huwag kayong choosy ha. Huwag kayong choosy. Partner, ngunya na pagkahapon. Igwa kita nin papaugmahon dahil partner, igwa sindanin kapamilya na may kamatayan pero taon ta ni partner. Sige. In pag-asa. Putun ta ko na tayaon siya digdi. Maray na pagkahapon tabi. Kay banta mga kaaksyon si Catherine Liaban. Hello po. Catherine, Afternoon po. Ayan, kumusta taga saan ka? ka? Taga Humapon po. Taga Humapon. Pirang taong ka na? 29 po. Nabakunahan ka na? Di man po. Ni Mr. mo? Pero pag pag inaputa ka kung gusto mo magpabakuna, gusto mo? Opo. Oo. Kaya So, lang, ano? warang bakuna, no? Oo. Wala man nag-aabot. Ano ang rason ko na taday ka pa napabakuna? Wala pa Ay, ba? wala pa man po. Oo, kaya- dahil Kaya pa. gusto na magpabakuna, o mga taga-humapon yan. Kaya nga Ang ni problema, partner, dahil pa sila daing tiga-apuda available na yung bakuna. Wala pa man ang pambakuna. Correct. So, Catherine, maiba tabi, kita tano tayaong kadigdi sa action ko tabang ora mismo. Nag-ano lang po ako para sa medical assistant po kan sa kuyang ama. Si Papa. Para kay Papa mo. Na, Ano si ang Papa hilang mo? ni Papa mo? Ngunyan po, miga po kayo siya kitubig sa baga. Tubig sa baga. Opo. So, Paano ito nakalaog dumaan? Ay, inda lang po. Inda lang. Baka po dahil sa... So, findings kan doktor, may Opo. tubig da sa baga. So, ano ang usually namamatayan ni Papa mo? pag ano po kang inangus, tapos makulog po siya sa left side baga po. Taduman po kaya so may tubig sa left. Pero na ang side. taon na iyan na namamatayan Ay, ni Papa ano mo? man lang po, nagbigla man lang po siya. Kay mga 2 weeks po, ngunyan lang po na ilingmi. Pero ang Anong taon trabaho na? dati ni Papa mo? Sa mga event po, kaso baga po bigla po nag-lockdown. Sa mga event, ano siya Opo. duman sa mga event? Sina- Coordinator? Nagka-coordinate po minsan, tapos sa mga tela baga po, na nag-aarayo sindakang venue. Bigla po kaya baga nag-lockdown. Ngunyan, nagbalik po siyang Laguna. Okay na baga ko ta po, bigla na naman. Di ngunyan, nauna po Yeah, minsan mo. So, Pira ka mo magturugan? Tulo lang po. si mama mo buhay pa? Opo. Kumusta? Anong hanap buhay nindo? Si iyo po ito kay Papa ko. Ngunyan po, na Iyan mo niya wala na lang si po. Papa nindo nakahanap buhay. Paano? So, ina ako po, nag-asarusay naman po sa paglaba. Tapos, yun man lang po. Kamu may mga pamilya na din. Opo. Oh.
So, kamo na sanang magturugang nagtatarabangan. Ako man lang po ang nyaon dyan. Pero kamo magturugang tulo. Opo. Hain so iba. Sa Manila po. Susaro po nasa Samar. So, ikaw na sana. Gura no ka dipisil sa pagmati mo bilang sarong aki na ikasanan niyaon dyan. Na ikang kunyan ang nakatutok mag-asikaso kay papa mo, pangangay po. Gura no ka dipisil. Sobra po dipisil ta. Ako lang po sa naasahan. May aki man po ako. Pira na aki mo. Saro po. Yadi napapagal ka sa pag-adjust kang pagtaunin oras. Opo ta. Arayuan po kaya ako. Sa ina parte ka mas nadidipisilan sa pag-ataman, Di, harayo ka man. sa pag Harayo ka man sa arong narapapa mo. Opo. Sa umapon ka. Sinda po ang sawapon. Ika? Ako po nasa talahib na po ako. Talahiban. Talahib Saan po kan Daraga. Talahib kang daraga. Sa inutag kang Mariawa. Opo. So nagduman-duman ka na sa Opo. napariparuhon. So aside kang dipisil sa imo arayo ka, dipisil din so pag Opo. Sa Anong bulong po trabaho ni kaya. Ago mo? Bako man po sa sa agum ko po maray po ang trabaho. Ano? Di man po pwede baga po iasa ko duman. Iyo ta siyempre may pamilya man nga ni kamong sa diri, may agi ka. Ang problema diyan siyempre so pagsuportar mo sa magurang mo. anong trabaho ni Ago mo? Pulis po itong agum ko pero nagkaigwa man po kaya po ko siya kiilang. Na ano pa lang po siya kang sa iyang pigmati po sa tulak. Operado man. Opo, pero di man O po. tsaka di man pwede partner. Siyempre. Siyempre may kwan man. Siguro mga paminsan-minsan magtagagaw-gaw man Oo. pero syempre di man pwedeng gabos iasa, tamasupog Opo. man. O Syempre. diya, so Pamilya mga pa tugang na mong po. iba may mga hanap buhay man ito sa Manila. Susaro po natugang kong kangudan. Nagtatrabaho po siya ngunyan sa Manila. Pero bako puro aldaw. Ta, sige baga pong oran. Ayo. Nagakabit baga po sinta kang sa ano baga po kang sa tao kan tinampong mga ano so mga ilaw po na di solar. So mga ano nga po kayo po? Sa Reflectorize. Reflectorize. Opo. Ngunyan po siging oran, bira man po sila makalaog. Mga 2 days lang. Kontrata lang yon. Opo. So kumbaga sa parte mo ngunyan bilang aki, labi ka dipisil. Opo. Kaan pinagdadaanan ta siyempre so pagkabuhay pa maliban pa sa bulong. Opo. So yaon dyan tabi, ate, si Congressman Saldico, ano ang sa imong kahagadan? Na sana po matabangan man po ako maski po ito na lang pong sa bulong niya. Na pigresitahan po kaya nasa 6 months. So Maintenance niya po kasi may maintenance diabetes sa pa laog ning po. sa anong na bulan. Opo. Oo, so dapat ito dai mo malapusan. Opo. Kasi pag nalapusan mo garuman sa mabalik ka sa puon, no? Garo gayang kan partner. So ito ang kahagadan mo, Opo. so maintenance para kay papa mo, siring man ngunyan, paano ang sa imong pag hanap buhay? Sa harong ka lang nindo. Okay. Napabalik-balik siya, talahib, mapahumapon siya, talahib, Pero mapahumapon. dahil mo nasa ospital si papa mo. Baby mo po kay confine ta. Bata po mapagalon baga po. So nasa arong Kung lang. pa po kami sa ospital, mas lalong mapapagalan Pero po ang gusto pagbantay. mo na mapailing sa doktor si papa mo. Napailing ko na po siya. Oo. Naghanap nga ni pa ako kay kung si Simon so nakatabang sa kuya. Makiraday lang kami. Bro. Kasi partner, pag dinara mo yan sa ospital, si papa niya may tubig sa Apo. baga. Oo. Ang luluwas naman ka na findings ka ng ospital, kuyan, water, ang source, COVID. Yung ano po Yun naman, sumapagal. Pero partner, din sa Legazpi, problema ta ang tubig. Maray pa si ang kamautan ka ni, matanggal Ay, iba sa man ito, tubig. partner. Iba man ito. Oo. Iba man ito. Pilay draw na naman, partner. Pero ate, ang kagumautan mo, if in case medyo magluwag-luwag na sa ospital, Pwede man po. Napacheck upan ko naman po siya. Bulong ang kaipuan, partner. Opo, May so resita Napasya sila. ko okay po na. siya Dapat sa loob ng anong na bulan, ma-maintain sa bulong. Opo. Okay. So sige partner, ang kahagadan niya pang maintenance. O, iyan tabing kahagadan mo na pang maintenance, biglalakaw mi na yan Opo. sa PSWD. So piga-actionan. Ura mismo. Ora mismo partner, Piga-actionan na. pag-actionan na, nilalakaw na tanganing so financial na as in medical na assistensya maitao sa pamilya mo, ano? So So sa lalong madaling panahon, Sa lalong partner, madaling panahon, magtawag kay asistensya. maire-release Si Papa yan niya. sa imo sa tabang Opo, iyan kang tabang salamat ora po. mismo, okay? So ibig sabihin itong pangbulong ni papa mo sa laog kan anong na bulan, sagot na yan kan ako Bicol Opo, sa tabang salamat kang po. PSWD. Ayo? Opo. And aside tabi kayan, ate, igwapanin na itatao syempre takaypuhan ng panguruan Si daw na pagkakan. Princess. Ayan. Si Princess na sigyan surusirip. Ayan.
So ini, dikit man sana ini ate, pero Opo. syempre dakulang tabang ini pag ini, laman ng tiyan, Ay, diba? aram mong partner, mas kiniit basta mula sa puso. Ayos yan. Tapos uni pa, pag gusto mo na napacheck upan, ibalik sa ospital si papa mo dahil tapos na ang 6 months, Opo. sagot na din kan ako Bicol Party List ang pagpapa-ospital kay papa mo in kaso man operahan, kung ano man ang kaipuhan, sa laog kang BRT-8 sagot ang gabos na bulong para kay papa mo. So, supambakal kang bulong, Salamat po. alaton niya na lang ang Alaton ato dito. mo. Ayo, sa Opo. baka next week lumuwas na tabi ito ang pundo na itataw para sa saindo. Okay, ano ang masasabi mo ngunyan kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol Party List? Marayon po inintabang na para sa sa kuyang ama. Salamat po. Sana po dakol pa po ang matabangan nindo. Ayan. Ano man ang problema mo ate? Dahil ka na magparaisip kan pang 6 months na bulong ni papa mo. Ayo, kaya hagad minasana ang dire-diretsong pagrahay ni papa mo. Sa samuyang pagbabalik, mapauran na kita din tablet, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo. Puun kaidto sa Gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ako po pala si Alfred Lundon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nakulalong po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kamang digdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami.
Puun kaidto sa Gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ayan, medyo nag-i-echo kita, partner, ha? Ay. Nagbabalik! Partner, ganyan ang Nag-iiko pagkahapon. magayon yan. Sige daw. Mang inasal. Wala kasi singilong kakantrapik ta. Nag-mention ka kayan. Ata, Oh, ari. Gusto kong kumain ng inasal. Nag-iiko eh, nag-iiko. Nag-iiko. sarap pa daw. Ha? Sarap pa daw. Nano? Kasi ito, itong pagkasabi mo. Di masirang baga. Mang inasal. Gusto kong kumain ng inasal. Nag-iiko eh. Maray na pagkahapon mga ka-action, bultala kitang partner. Ngunyan naman ang hapon, makakasabay ta si Jenaline Payen, ang sa tuyang tablet winner kanakaaging episode. Ikaw? Yagun man ko, Jenaline Payen! Yen. Nag-iiko eh. Kumusta ka, Jenaline? Okay naman po. Pirang taong ka na, Jenaline? 19 years old po. Taga-sain ka? Mayaw Uwas Albay po. May bata ka na? Oh, Daman po. Ha? Daman po. nag-e-echo na dinag mo, nag-e-echo. Jenaline Lin. Da ka man boyfriend? Da po. Nada. Ano nangyari? Ano nangyari? Bawal po. Bawal pa? Opo. Strict on parents? Opo. Ay, sayang kang gayon kung dai mo yan. Oo, eh, yan. ano. Remy! Me. Joshua! Wow! Ay, hindi ka mo. Si Payen, Jenaline. Mas bagay, Teddy. Teddy, D. Kumusta ka, Giraray? Okay ano naman ang pagmati na yaong ka digdi sa laugang studio na iilig mo ang kagwapuan ni Mr. Siram? Medyo kinakabahan po na Bakit ka masaya naman po. kinakabahan? Natatakot ka ba sa amin? Naki-air po kasi. Lord. Naka-air. Opo. Ano man ko Saan ka nag-eskwela? Sa ano po, Bicol University, Pulangi Campus. Pulangi University, Campus. Pulangi. Okay. May nagpapa-shoutout sa imo? Daman po. Daman. Pero pwede po isa. Pwede. Sige. Shoutout nga po pala sa mga taga Barangay Maya Uwas Albay, sa Family Payan po, kina Mama and Papa, sa mga kapatid ko po, at kay Kuya po na nasa labas, pati po sa mga kaibigan ko po, at sa lahat-lahat na po nang Si Kuya mo nasa labas? ngayon. Opo. Sa Barangay Mayaw, ano yan? Harayo yan sa sentro? Mayaw. Malapit lang po. Malapit lang. Ano ang produkto sa Barangay Mayaw? Ano po, puto daw po. Puto. Puto daw na tamay daw, dahil ka sure. Opo. Doon ginagawa yung puto. Putong Opo, uwas. puto. Putong uwas. Itong may laog na bukayo sa laog. Iba. Ano? Iba ang putong uwas. Rice puto? Oo. Iba man, ligaw yun na de. Iba man ito. Iba man. Nagutom ako bigla. Ayan. Pati ba yung gabaga mag-shoutout, garo ka man sana madalagan para Ay! sa pagka. Ano eh? 100-meter dash. Leader ka sa indong barangay, sa mga youth, Hindi po. daiman. Hindi po. Hindi ka nagpaplano magkapitan? Hindi po. Gabi mo, narayoon man. Kapitan Tulos. Adi pa nga ni lamang sa SK. Anong kurso mo? Ngunyan? Ano po, Bachelor of Elementary Education. Major in? Kuha po, wala po. Wala. sa General. lahat po. Walang major. General. Pero anong gusto mo maging? Ano po, teacher, Teacher po. nga ni. Teacher. Teacher in. Sa lahat po, na subject. Ay, ko ba partner teacher in ano? Yan na. Yan. Thank you so Tablet. much po. Congratulations. Ano ang Anong- pagmati? Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi? Ayan, Ano yan si po? Congressman Saldi. May regalo Anong sa masasabi imo. mo na saro ka sa mga maswerteng estudyanteng Bicolana na nabiyayaan? Una po sa lahat, thank you so much po sa inyo po, ma'am and sir, sa Ako Bicol Party List, sa Aksyon Call Center, sa programang Tabang o mismo po ninyo, at especially po kay Congressman Zaldico. Thank you so much po. Malaking tulong na po ito para sa aking online class, at pwede ko din po ipahiram po sa kapatid ko po. Ayan. Opo. So mga kaparehas mo estudyante na nagdadalan Yan, dyan. mga taga Bicol University, Pulangi Campus. Paano man sinda manggana, arog mo? Sa mga kapwa ko po estudyante at sa mga nagnanais po na manalo at ay palawin pong manalo ng
tablet upang may magamit po sila sa kanilang online class. I-like lamang po ang kanilang FB page at i-subscribe po ang kanilang YouTube channel, mag-tag ng 3 friends or mention ng 3 friends at i-comment kung bakit ikaw ang karapat-dapat na manalo ng tablet mula kay Congressman. At huwag pong kalimutang gamitin ang hashtag Ako Bicol Party List, hashtag Aksyon Co Center at hashtag Tabang Ora mismo. Yun lamang po at maraming salamat. Galing! Bye! Kompletos! Napakagaling, Recalos! napakagaling. Huwag niyong Anong year mo na? kalilimutan. Anong year mo na? Second year college po. Siguro may honor ka lagi, ano? Wala po. Hindi po kinain. Sala ka, partner. Sala ka. Sa Wala tibay kang mong iyan. Sa tibay mong iyan. Mura kang honor. Yung mga teacher mong iyan. Dahil ka nagregalo sa teacher mo. Iregalo mo iyan na tablet mo. Baka next year may honor ka. Oo. Congratulations, Binibining Jeneline Payen, kan Mayaw Wasalbay. Ayan, congratulations from Bicol University, Pulangi Campus. Partner, Dahil mo nanggana partner, na. grabe ang kaugmahan kan sarong estudyante na may papagamit niya pa sa tugang niya. Ayan, willing Kaya, pa siyang ipasubli. ining Si Saan kay bahan mo sa luwas? Si ano po? Kuya Kuya niya. po. Si Kuya. Kaya grabe partner, sarong magayon, produktibo o nobling programa ini ni Congressman Saldico na matawan ning ayuda sa paagining tablet or gadget na magagamit sa pagklase. Correct. Ining mga estudyante Talagang Bicolano. patunay yan, partner. Siya buhay na patunay na talagang dakulang katabangan sa mga estudyanteng arog niya na nagtitios as nagpupursige na makapagtapos, partner, sa pagingon niya na Ninhuli online ta class. nagtutubod si Congressman Saldico na ang mga estudyanteng Bicolano The dapat future depends on tabangan them. para sa marayo na futuro. Correct. Partner, may Oh. nanggana na! May manggagana pa! Siya si Raymart Apitan Nara! Nara, pambansang Kahoy. kahoy ng Pilipinas. Ayan. Si Raymart Apitan Nara ay Ayan. kapitbahay ni June Ipil-Ipil. At June Pili. yeah. Sige, partner. Uyan sa iyang naging mensahe. Magandang hapon po sa indong bumubuo ng Action Co Center. Lalong-lalo na kay Representative Saldico. Ako po si Raymart Apitan Nara. Nagaklase po ngunya na taon sa Daraga Community College. Ang kinuha ko pong kurso. Kinuha, partner. Ang kinuha. Ang kurso ay Bachelor of Secondary Education, major in English. 20 years old po ako. Nakaisar po ako sa Donsol, Sorsogon. Ako po ay galing man sa tios na pamilya, kaya hindi po kami makabakal ng gadget para po sa aking pag-eskwela. Wala man po na trabaho ang sakuyang mga magurang asin ang sakuyang mga ate dahil sa lockdown na nangyari. Kaya iling ko po sa mga estudyanteng nanggagana kitablet, ako po ay naggayon man po pag-asa na saro na sa mapili. Ulay na po akong siging comment, Didi, sa programa niyo po. Maski hindi pa po ako napili na matauhan, hindi po ako nawaran kipag-asa. Sana po mapili na ako, tawara po akong gagamito na pang-online class po. Ako po ay nangangadji na mapili na po, tayao na po kami kiklase. Nakiuram lang po ako sa tugang ko po CP para maka-online class. Dahil ko man po magamit yaring CP ko, tawara man po ini ki Google Services para makapag-download Google Classroom as in Gmeet. Ito po ang numero ko po kung sakaling mapili man po. Kung ako man po ang mapili nyo po na matawan ki tablet, blessing na po ito sa amin. Permi man po ako nakantabay sa programa nyo po. Nagnanais na usad na sa mga tao na matawan ki tablet. Nag-aangal po ako kitabang. Nag-aangal po ako kitabang lalo na po sa inyong Action Co Center. Tapos ako Bicol Party List para po sa kuyang pag-eskwela. God bless you po and more power. Ang dami-dami niyang heart. Kaya congratulations, Raymart Apitan Nara. Sa samuyang Alat mo na, pagbabalik. partner. Raymart, alaton mo, may makontak sa imong staff. Sige. Kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Alright? Okay. Sa samuyang pagbabalik, maparapol na kita. At saka, shout out mo man partner sa Okay. mga kuyan mo. Oh, shout out muna bago mag-commercial partner. Yeah, Mary sige. Rose Nisio Graida. Maray na pagkahapon. Si Roger Barakel. Jasmine Buatis. Mary Rose, si Glo Rife, nakantabay mga Chris Aras, nakatutok, and si Jasmine Buatis, and si Christine Annalyn Cereso,
Lerma Bacal Neverio, nakatutok man si Donabel Nieva Musa, si Saypay ni partner. Kano man partner? Oh, yan, gabos yan. Si Fe Navarez, nakatutok man. Hello, Oy, Congressman Pido and Congressman Saldi. May taga-uwas pa pala si Joanne Rillama mapasiring ito digdi hanap kong kapartner. Natanya ko anapon, partner. Estudyante man siya partner, may tuyo siya. Net Santa Cruz, marin na pagkahapon. Sige, partner. Sa samuyang pagbabalik ka, ang tabay na kamo, marapol na kita sa pagbabalik kang tabang ora mismo. Wala si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo din. Dakula ng sambuyan ko mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa munting sa mga mahiling, mas lalo kami maigos mamatawag ko sa tubig na ma-realizar, matawan ang katulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik
ang tabang. Ora mismo, partner! Yes! Sa mga kababayan niya to dyan, nag-aantabay, Oy! sila gahalat na baka saro sa indo ang maswerteng mangganang unyanin 1,000 pesos! Good afternoon po, Mr. Siram, Ma'am Rem. Sana po mapili nyo ako para po sa nanay ko na may sakit po. Senior na po siya. Para po, Senito, matulungan ko po siya na pang araw-araw na gamot. Please mo. Please po. Ayan. Ayan, Ninang Remy, pabati man tabi Aceliero family. Ay, Muda, mag-message siya. Bulandrina, kang Maroroy, always present. Mag-message siya sa Facebook page kan Action ko. Ayan, so mga nangangayit po rin tabang, please don't forget, isang tabihan sa indong mensahe sa paagi tabi kan sa Muyang official Facebook page. Igwa tabi kami ni staff na maakomodar tabi sa indo. Alright! Partner! Oh! Ngunyan na pagkahapon, syempre! May manggagana! 1,000 pesos maiwagang garapon! Paso! Saan galing yung maiwagang garapon? Galing pa sa, attache case, partner. Nananap ko sa garapon, nawawara. Ito pala naon sa laugan maiwagang attache case ni sige. Teddy. Sige. Diyan. Op. Ayan. Ang topic ni the partner habang nagko-commercial, mga pag-gym, ikaday kang plano. Di ako partner, kasi di ko man siya masusustain. Dapat kayan, pag gusto mo mag-gym partner, masustain mo siya. Kasi base sa kuyang nakaaraman, alba, syempre partner, nag-build ka kay muscle or nawaran ka ng visceral fats, nawaran ka ng muscle fats, and ano pa man dyan. Pag nagpundo ka kayan partner, automatic, so nawara mo, dahil mo man ma-maintain, mabalik sana. So, better, So, pag mas nag-gym malay ka, pala ma-maintain nitong mo. napili ko na mag-parkour na sana ako. Pwede. Or kaya partner, look for another ways or means para yung gusto mo ma-maintain mong hawak, ma-achieve mo. Ayan. Sige partner. Ika parko. Tapos, Ano? may gym ba na kuyan? Dapat pala na ang gym ko niyang partner, hiwalay ang lalaki sa babae. Tano? May mga nag-gym pala na babae, mahiyain kasi maraming lalaki. Marami din lalaki partner na nahiya mag-gym kasi maraming babae. Dapat hiwalay, dapat. Igwaman partner na lalaki na gusto, may mga babaeng pigihiling. Igwaman na babae na gusto man pagparailingon sa lalaki nag-gym. Gym bulag. Para sa mga bulag partner, pwede man. Igwaman nag-gym na sige. piyong-piyong na sana. So, ini ang winner. Ini ang Winner. Yan ang winner. Winner. Sige partner. Numero. Taga Camarines Sur siya, Uy, nakabugtak. arayo. Sige. 0946 0946 849 849 4082 Ano? 40 82 0946-849-4082. Napapansin ko, partner, gari, gorolol ka lang ngunyan. Masira mo pa sa paguntuhan ko, partner. Istoryahan ko naman ikaw. Basta naman. So, Ako dahil siram sa pinangugtukan ko, partner. turingan, partner. Naginataan sa iba. Maloya. May kamyas. Lang sa sana. Ay, talagang masira mo. Tapos sigwaning baluko. Para, Hindi ako interesado sa mga ganyang partner. Maray na pagkahapon! pag nag-gym ka, ma-pineapple ka. Gym Gin, pineapple. pineapple. Oh. Maray na pagkahapon! Hello! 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 Hello po! Si Lovely Gutierrez, ine? Iyo po! Taga saing ka, Lovely? Taga Dahap, Lagunoy po. Taga? Dahap, Lagunoy, Dahap, Camarines po. Lagunoy. Dahap, Lagunoy, Camarines Sur! Taga Partido area. Uro arayo! Sa ing katabi, nag-comment tabi ate, nag-intraning parapol. Sa ako, Bicol Party List po. Ako, Bicol Party List. Nagtutubod ka na ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Iyo po. Sisay ang mga padaba ming congressman, padaba tang congressman sa ako Bicol. Si Atty. Rizaldi ko po. Ano? Yan, si Attorney Rizaldi ko. Mabuhay, Attorney. Mabuhay ka, attorney, Rizaldi ko. Sisay pa. Nalingaw na kukukan sa ron ay kung nga itanda ang Tama na ito, tabi niyo muna. Si Attorney Congressman Pido Garbin, buda si Congressman Saldico. Yo, sige na, dahil kuman, may date na tama, kaya congratulations. Ayan. Ayan. Manay, anong trabaho mo? Anong trabaho? Mayo po. Mayo! Mayo, pirang aki mo?
Anong po, baga sir? Ano? Si Ago mo, anong trabaho? Nakikilabor po sa umahan. Nakikilabor sa umang. Kaysa iyan na umahan. Sa mga kataraid po, digdi sa mga, ano? sa Pero mga maray magtarok si Mr. mo, nakaanom ka mo Iyo po. Nagtutubod ka na ang pagtanim ay di biro. Iyo po, mapagal po talaga. Mapagal. So ano ang pigtatarok ni Ago mo? Pari po. Hindi pwedeng igamitin ang term na tarok Sa mais. Sa mais. Nagtarok ngayon ako ninyo. Asok po ito, aso. Pag sa mais po, aso. Ayun. Ano? Adok? Pag sa mais po, asok po ang term. Asok. Pag sa pangol, sarap po. Asok. Nya pag kuan ang itatanong mo, abaka or talong, ano nga pod? Hindi ko po alam. Pag ano, partner? Marijuana. Ay, bawal po yan. Ate, bawal. Ate Lovely. Po. Congratulations, Tabi. Nanggana ka nin 1,000 pesos. O anong masasabi mo kay Congressman Saldico? Kan ako Bicol Party List na maswerte kang nanggana ning 1,000. Salamat po, Attorney Saldico. Alright. Congratulations. Sa imong 1,000, Tabi, Ate Lovely. Inyo po, nakunahan pong tabang sa sangunyan, may namamati po si Agum ko. Anong namamati? May trangkaso po. Ay! Oy, makatakot mo niyan pag may trangkaso. COVID yan. Oo. Inyo po, pag nagpatik ako sa hospital, masabi COVID Tama. na. Kaya, atamanon mo na lang si Mr. mo. Yan, pakuha mo na lang. Tuuban mo na sana. Yan, more water, tapos alagaan mo, dit na huraplos kay Kuya. Siguradong haplos ng pagmamahal. O, dit na hilot-hilot, di ba? Okay. Alaton mo na lang, Manay, Lovely, tamay mapod sa imo kung paano mo makuha ang 1,000, ha? Okay po, salamat po sa Indo. Ayan, Okay. congratulations, Lovely Gutierrez from Thank you po. Camarines Sur. Uy, partner, may padihon ako. Ano? Epektibo pala ng tuob. Iyo, Tuob. Aram mo kung anong itinuob sa iya. Ano? No, di siya naguro igda sa kuan ba ganinda, kawayan na igdaan. Bambo. Oo, ngunya nagsaod si misis niya. Naglakaw. Ang sakayan sa inda, malakaw kang una mga 30 Seryoso yan, minutos. partner. Sige. Di, pagbalik ni misis niya, ilinaog supayo niya sa palda, tinuob siya. Naray, sutang kaso. Madali, hindi masyadong preparasyon, partner. Dahil mo, naglakaw. Naglakaw. Mga 30 minutos. Naglakaw naman pabalik, medyo mainit pati ang panahon. O imagine mo sa partner. Pagbalik, diretso laog sa palda. Ilinaog ka sa palda na medyo ali sa pagsaod na naglakaw. Paano sunod? Nauli ang tulo sa padiyong ko. Masarap Nakabungkaras. yung sabi ni Lear, mas epektibo ang... Kanabala. Kanabala. Og two. Oy, duman sa mga kababayan ta na gustong manggana pala ning kas. Paanong mechanics pa Ayan. Sa mga kababayan man, naarog kay Ate Lovely Gutierrez na nangganang unya nin 1,000. As in, up to 5,000 kung gusto man indong manggana. Simple lang ang sutuyang mechanics. Ipaabot ang sa indong mensahe sa Samuyang official Facebook page sa Action Co Center. And syempre, i-like. Then, magtagtabi ka muna yung kapwa FB friends. The more, the better. Tapos, paglingawan, i-share ang Samuyang live episode. May chance ka mong manggana up to 5,000 pesos. Duman naman sa mga kababayan ta na may problema legal, problema medikal, duman sa mga may problema sa barangay ninda, komunidad. May reklamo. May mga agencies de gobyerno na pigranida, ay managa-aksyon, or inapisinda kan mga opisyal mismo kan gobyerno. Ano ang dapat gibuhon, partner? Yan. Ang pinakamaray nindang gibuhon, partner, bako man magtuob. Ika na sa nang katong magibo, partner. Magdigdisinda. Try mo, partner. Tapos pag epektibo para sa imo, istoryan mo ako ulit. Magdigdisinda sa Action Co Center office, igwanin mga staff dyan na maasikasukan may mga inagrangay. Inot ang gwardiya dyan, mabuot. Pirming naka-smile. Arayo ka pa, naka-smile na. May pa-alcohol pa yan na libre. Ang gwardiya dyan. Disinfection. Tapos may ma-interview sa imo dyan. Pagkatapos,
dawa sulo daan gwardyata dyan, nag-smile. Ay, malain yan, partner. Ay, iba na yan, partner. Ang dalagan Tapos, kaya. kung dahi man dyan, partner, kung bako magdig-design, maduman. Ayan, kung di ka mo makadigdi mga ka-aksyon, pwede tabi ka mong magbisita sa Muyang FB page. Ipaabot ang sa indong mensahe kung ano ang reklamo o ano ang asistensya ang sa indong pigahagad. Digdi tabi sa tabang ora mismo Action Co Center. Taigwa po kaming staff na maakomodar sa indo asin mataw sa indo ng asistensya. Tanganing ang sa indong kahagadan, marealisar sa tabang yan syempre ni Congressman Saldico. Ang gusto kaya o kamautan ni Congressman Saldico, partner, basta abot kan makakayahan kan ako Bicol, makakayahan kan Ayan, Action Co. mag-iananan sa tuyang mga kababayan. Kung igwa man sa nang may tatabang ura mismo sa indo, maalalayan ka mo, mapaginhawa ka mo, Asin matawan ka mo nin pag-asa. kamong mga kababayan ng mga Bicolano. Ninhuli ta, padaba ka mong gabos ni Congressman Saldico. Attorney Saldico. sabi ni Partner, Manay, ng tuob, yan. Iba-iba man. May nagtutuob na whole body, yan half body lang yung partner, partner. pag tinuob ka baga, tapos nakababa duman partner sa planggana, pig-inhale mo. Ay, iba man partner, so ribo. kuyan, iba man sutuob na whole body talaga, tamong ang pigagamit. Tamong. Iba man ang charge kay to. Masuksok ka lang, tapos pag butwa mo, maray ka na. Maray ka na. Nailuwas mo na sudagit. Yan. Mga ka-aksyon, inabot na tabi kita kan oras ng aning kitang paramiantra sa liwat na magpaaram. Magiribaan kita sa aga parehas na oras asin parehas na programa. Kami ang sa indong nakairiba, deng iba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. God bless Bicolandia, mapasatuyan si Ram, mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat.